Magnano bola tsara kory agny antsika jiaby mpanaraka fandaharagna toera zegny agny an-tokantragno tsiraikaraiky agny ambadiky telefôny mety ambadiky ordi agny izay mijery ny fandaharagna toera zegny mitondra olo hafa indray izay misy zavatra mampalaza azy manana ny lazany tovolahy sady taviny volony bogosiny sambrano izay mikirakira magnano animatera amin'ny resaka morengy ino afantarantsika maro tsika mpankafy morengy indrindra tsisy donc tsy mahalala azy eto Madagasikara momba izay resaka morengy agny amin'ny faritra avaratry igny ke magnasa anareo sahady agnaraka ty fandaharagna ty hatramy faritra eto ambanomboana dia mankasitraka sahady ny vila kalotody andony mandroseza izay tsy mitsahatra mampiantragno ny fandaharagna atsika ho atsika zay tsangatsangana ny mpianakavy ny mpiaramiasa ny mpitsipana mpivady misy tia lahitaeta dia afaka mandeha ty na mandeha magnano piscine zay na mandeha magnano zavatra hafa dia arotsika atongony aty dia faly magnano mbala tsara ny tsaranazy oalasy zegny ny afantarany maro anao nagneky ny vahiny ato amin'ny fandaharagna toera zegny. Ia magnano mbola tsara atsika jiaby dia mimpagnaraka fandaharagna indesin'ny medary sy miabandony toera zegny. Eto koa mazaha medary faly miarabanao fankahita fampitafa eto agnatin'ny fandaharagna anao. Tsaranazy oalasy resaka morengy ny tegna afantarany maro anao dia inona tonga tsaranazy niditry laliny amin'ny ty resaka animation resaka morengy maka vidéo ny tagnobiana page maro dia mianimera jiaby kasikasiky morengy amin'ny ankapobeny. Izo aloha tantareko tsotsotra zegny nanomboan'le raha taloha zegny za tsy dia mpakafy morengy mpanao basket zegny za taloha anao donc mety matsapa zegny ia dia tafara amizay zegny rehefa vita fianaragna za tsy vita fianaragna mba fa niala fianaragna zegny izy niala fianaragna zegny zaho noditambanja tsisy fialamboly firy zegny ambanja mandeha mizaha laboly za lagera zegny eo mandeha misoma basket koa miadimiady amin'ny terrain basket dia tsisy fialamboly dia za misy zokiko zegny nareoko mipetraka Andoharano raha ly zegny agnarany izy mitariky za nandeha nizaha morengy rehefa navy tagnaty morengy to amizay za dia commence toa zegny nisy ambition zegny karazagna hoe nisy fitiavana zegny tafiliky taminaka agnatin'le morengy dia za amizay niditra agnatin'ny groupe tetateta sambava ndraiky groupe nosibe raha tsy diso za ro groupe aroy zegny nidirako za amizay mahita vidéo ny qualité ny vidéo mahita le olo mipiblie vidéo agnatin'ny raha io dia za koa zegny tsy mahita ny any ambanja fa agnatin'ny CD ndraiky zegny ny ambanja hitako dia za amizay tonga segny nagnino ambanja tsisy vidéo miparitika fa le morengy antany fa misy miparitika le sambava bebe nosibe fa ny ambanja tsisy dia après amizay koa zegny za magnano commentaire andro agnatin'le vidéony morengy ao za mahita hoe misy mandatsa be zegny agnatiny ambanja tsy dia misy vidéo ohatra tampoko ro mangala vidéo agnabony saretro regny ro mangala vidéo ndrô tsisy raha manjary folofolo sary dia za malolo agnisan'ny tia fivoarana agnisan'ny tia mihetsikeitsy koa tia mampiboaka talenta dia nagnino manambarako izy koa za magnano première essai za nagnano amizay zegny kombany Lodonjiabe ndraiky Ferdinand tambanja to tamizegny tam 2019 naleako SF juste nataoko isa za amizay mbola tsy dia mandeha aloha be amin'ny toerana fangalako izy amizao fa aty mbola miaraka amin'ny pizza aty zegny ary za mangala vidéo dia ny essayeko natao zo dia ny publie zo tagnatin'ny hoe morengy loloso be to hitako narinakafi nisy ambanja nisy publie bon tanako eto raha ty dia zay zegny natonga zaho niditry amin'ny fangalagna vidéo no le olo hitako ny commentaire n'olo tao hoe nandatsy ambanja tsisy sary dia aleo nambarako za mpiboaka sary qualité faran'izay tsara koa zegny amin'iny ambanja amin'ny fotoana zay zay fa nankafy morengy anao tamin'ny nangala sary tamin'ny vao tamin'ny 2019 sa sambany magnandrakandrakana za tsotra fo mbola tsy aniky nankafy za tamizay fa juste hoe za nahita le commentaire andro io fo zegny za volaniko angala alefako dia zahavo
akory volaniko izy koa za magnano dia mba hitan'olo akory fandehany izy ity mbola tsy mpakafimo regny za tamin'ny momany fotoagna zay fa zista hoe andesiny zao volaniko karaha tsy haika andesiny an-tanana igny na za hoe force avina iny satria noho tsisy fialamboly ambanja volaniko fialamboly maro fa za zegny misy tsy miady aminaka boka le fialamboly ambanja maro be fa tsy misy tsy miady aminaka dia za voatery saretiny zoko anao tsy raha atao ialohantsika mandeha iza morengy dia za nandeha karaha zay tatafara zegny roborobo nisokatra ny groupe misy vidéo misy interview misy fasafasa jiaby zegny nifonao tagnatiny inona tonga anao hoe nasiana le zanazanakan-draha marobe tagnatiny zavatra vitao ia zaho zegny tegna marigny efa nisy nagnano vidéo ny morengy taloha efa nisy nagnano ro raha jiaby reo nisy interview tapatapany nataony député ny Facebook serpagnol nataony tamin'ny fotoagna zegny hitako izy nagnano ninazy fa za koa zegny ndraikindraiky koa za tsy dia tia makataka ny ataon'olo loatra fa za tia mamorona dia magnino mavolaniko izy koa raha ohatra atsika zaho en personne agnano interview fanoro karaha ataony anareo magnano interview artiste aby reo dia mba ampiboaka koa zegny ino zegny le etaetandreo olo aby reo mpankafy morengy mba tia hita ino raha mikasika reo fanoro aby reo za nanontany tegna nakakaraha zegny dia ny essayeko nagnano essai voalohany za amizegny amin'ny resaka interview za manitetateta koa maso managnano izy mbola tsisy olo niara-niasa taminaka tamin'ny fotoagna zegny mbola tsisy olo namako akaiky fa juste mbola za personne fony tambitamby zamany dia noho za fahitanao mpagnano vidéo-ndreo zany tambitamby zamany dia volagny zamany tsy magnino fa mitongava amin'ny chambre andreko aty anao dia nagnano interview nany accepteny tsara ninazy nataoko voalohany zamany dia izy koa za ino fa nandasika vidéo ny interview ny zamany nankafizin'olo raha tonga dia fahita nankafiziny za amizay koa fa nandasika zegny amizay andifasan'olo message tianay koa anao magnano interview ny fulany tianay koa anao magnano interview ny fulany dia karaha zegny za amizay koa miresaka vidéo koa zegny nagnano commentaire za agnaty vidéo maro mangala vidéo fa tsy magnano commentaire dia izy io anisan'ny zavatra nangatahin'olo koa hoe magnino ma izy koa ma raha ohatra anao magnano vidéo mba siako commentaire satria ilain'olo zegny marany vidéo miparitaka taloha za mbola tsy nagnano tsisy commentaire ani fa tsy hay magnavaka fanoreto mazovy ndraiky azovy tia madodanjia be sa tia masalega hoe sa tia mazamany tetateta tsy hay zegny magnavaka reo fa juste hoe anao olo fampiandeha mizamoregny fo zegny mahay magnavaka ireo olo aby reo fa anao koa tsy ampizamoregny tsy hainao magnavaka zegny dia noho za nagnano commentaire amizay dia za mentionné agnaranandreo agnatin'le commentaire ity filany dia siavasiavako matsaperinany volagndreo mazenga mahay matsapero lasolasosinany sy ny tariny dia igny amizay zay vao commence ny atire olo le raha hitako hoe misy commentaire mafantatra le olo fa ity dodanjia be zegny ity Ferdinand zegny ity Omar Bongo zegny ity Kassim Malongy dia hitan'olo amizay zegny za zegny tegna hoe mila aseko olo fa ino marigny ma le raha tegna misy agnatin'ity sehatra moregny ity satria le lazany moregny fo hain'olo fa le raha agnatiny tsy hain'olo fotoana karakory afantarany tsaranazy ity fanoro jiaby reto satria fanoro ndraiky zany na za fa mangagnandro mandiniky agnaty fanoro marobe niany mivadiky tsy haiko za manazovy te maresa legeo satria misy fa vedette volagnanareo io satria misy misy fa tonga dia fa tifo mazatra fireko isan'andra tsy ala isaky 2 semaines maregny fa avy koa salega hoe koa misy zegny hoe koa avy koa satria mbola nahaizako nifanoro mbola tamin'ireny androny abidon ry ampangomaiky ry fekiny à l'époque nahaizako tato afara zegny efa misy aby ary fa misy team hoe reto ny boîte noire reto tsy haiko rezovy tigre rouge nosy be tetateta dia lasa nisy raha karaha zay zegny tato afara akory zay ataony mamehy ireny agnaran'olo sy ny team isan-karazany regny le raha zegny mandalo amin'ny masonao isan'ny andra boka ireo fanoro aby reo koa zegny de toute façon za koa fa nagnano vidéo zegny lasa nisy relation amindreo dia une fois ro misy fotoagna reo io misy fanoro vaovao avy ambanja tsy haiko dia za magnotany atsiny bon azov magnarana anao magnotany mihitsy hoe za agnarana vao maika izy koa fa nazoko agnarana tonga dia fa mentionnéko agnatin'ny vidéo nakazy izy koa fa tafiditra agnatin'ny vidéo za magnaraka vidéo iny fa mipetraka koa dia ity fulany fa haiko zegny efa tsy ataon'ino fa efa haiko zegny agnarana le olo karaha zegny zegny nafako mamaritra le agnaranandreo ino zany tombony taloha nao mety tombo fa fitiavagna nanaovanao tamin'ny voalohany fa taty afara za sûr certain fa nisy tombony azo io na tsy ara-bola na mety ho relation fo na mety ho isan-karazany atreto ino zay tombony azonao tamin'ny fanaovana zay zavatra zay ny tombony hitako za azo eo lasa ino ma fivolagnana izy lasa personne publique lasa hain'olo zegny zegny tombony voalohany hitako avy eo faharoa magnaraka zegny resaka raha atao koa mbola tsy dia tegna fototra velony tegna nakaloatra fa izy mivolagnanao teo
hoe fitiavana zegny nafako nagnano raha io za tia za koa fa tafiditra karaha ataonao zao misy magnano tia anao koa fa tafidriky n'importe quoi zegny vitanao aminazy za tafidriky lasa midépense zegny za mampiboaka vola boaka agnatin'ny poso noho ny fitiavako le raha dia tafidriky zegny za agnatiny dia zegny zegny mahatonga za amin'ny fanontanianao teo Kiatreto zegny mbola tsisy hoe asa organisateur ndraiky baka morengy ny fulana babany tombokondry karakara ty na tsy fantako zao tompi naribora tompiny ty magnamianao vola tsara anazy reto fanoritsika anavy dia ty misy ohatry tsy faly misomby ve ndraikindraiky fa magnindrô zay tompiny organisation sa manakôry izy io tegny taty afara lasa karazagna hoe publicité koa zegny le zavatra ataoko satria misy fasafasa dia misy tamtamony morengy dia misy interview dia misy dia iregny zavatra jiaby regny alohany koa mba andeha regny zegny karazana fisontomagna olo zegny zigny hidika agnatin'le morengy eo agnatin'le organisation satria zegny organisateur amizay raha vona tamin'ny voalohany volaniko za nagnano izy tamin'ny voalohany ali morengy zegny isorako izy tegna hoe misaotra anao zokinaka satria agnisan'olo nandray za amin'ny tagnandro izy za nagnatogna ali morengy ambanja organisateur maventy aminay ao izy io hoe nasesiky fitiavana tsy anikane zaho dia ro tam'izegny izy voalohany izy nagnano coupe 40 millions tambanja atao tamin'ny fotoagna zay demi-finale karaha de finale direct za nagnatogna izy tsomba volaniko afaka miditra agnatin'ny raha ty volaniko za magnano fasafasa mampipilia nareo agnatin'ny Facebook nambara zay tegna tadiaviko tamin'ny fotoagna zay 0 ariary mbola tsisy contrat misy nitariny fa za mihitsy nangetaeta nagnatogno izy za magnano raha karazagny izy koa mety aminao ok nambarany fa en fin du compte une fois vita amizegny le tournoi nataony jusqu'en finale tsara recette be izy tamin'ny fotoagna zegny dia tsara nazy mikahitan-trano za remerciement pour remerciement naka fa za mbola tsy ary hoe karaha manaka magnano raha ty zay fa pour remerciement dia agnatin'ny enveloppe volana maizany za navy an-tragno zahavako misaotra zagnahary satria mbo nisy olo nagname remerciement antena amin'izay zavatra natao antena dia zavatra karaha zegny jusqu'à zio amizay zegny mbola tsy ary nisy namatitra karaha zay koa za hoe bon zaho magnano raha ty zao prix naka hoe azo par exemple 500 000 na 100 000 ariary za magnano raha ty tsisy zegny za fa jusqu'à maintenant mbola tsisy za ndraiky mahazo vola amezandreo vola remerciement satria morengy io boka io karazana hoe business zegny anao ndraikindraiky mavoa ndraikindraiky tsy mavoa za micomprendre zegny organisateur zava karaha ty izy koa raha tsy be recette-ndreo pas la peine za andeha amezandreo vola dika zay fa hainao zao mijery agnatin'ny terrain fa hainao za karaha ataony morengy ambanja za koa mitodiky nagnavaritra na lalalaka varitra ary tonga dia fa haiko fa ratsy recette za tsy milomay magnatogna za jamais mandeha magnatogna organisateur ke bon io manjara brique-naka za magnano montage vidéo naka agnatin'ny terrain ao vita montage vidéo romitaky za par téléphone marandraigny vitan'ny raha igny zany koa tia elinao nersenizay fanao zay andalo tia remerciement anao dia misy karaha zegny donc zay fa agnisan'ny pilier-ny morengy ambanja zegny ny tsaranazy voalasa am'izao fotoagna za matoky satria koa fa avy reo agnano raha jiaby fa agnisan'olo tsy maintsy andalovagna agnano morengy zegny ianao koa fa misy organisation morengy tsaranazy tsy maintsy andalovagna za matoky fotony morengy izy koa volaniko zegny nitomboka ny somansambrano nicréeko tao amin'ny 2020 izy io 15 octobre 2020 raha tsy diso za une fois zegny groupe nitsangana dia hitan'olo jiaby tambanja atao raha io zavatra ataoko nasariky olo dia raha vao karaha ataony radio koa boka radio izy ty anao andeha agnano morengy tsy nandalo amin'ny radio le olo ane misy tsy mampiasa Facebook mitandregny radio izy ke le Facebook amizay koa zegny misy koa zegny olo tsy magnano tsy mitandregny radio fa Facebook ny manahiragna izy itsy miza télé ataonao i amizay regny olo mpagnaraka Facebook regny or raha zahavana zay la plupart olo amitsika mikoragna zao réseaux sociaux no tegna basé amin'ny fiainagnantsika zao ty olo presque agnatin'ny réseaux sociaux ke ataonao i zegny le mpagnaraka Facebook anao andeha agnano animation anao agnatin'ny radio fo mpagnaraka Facebook lasa tsy maregny efa io affichage ny tariny voatery magnatona za izy koa anao mitady ifampiraharaha resaka amin'ny Facebook amin'ny resaka morengy ambanja tsy maintsy andalo aminakafo zegny misy ndraiky azo organisateur miorganiser morengy ambanja mbola tsy mahafantatra ny fisiantsara anazy ro za tsy magnamiatsy regny ary za koa zegny angambany za tsy ataty afara zegny za lasa tsy ndeha tsy magnatona ro za izy koa fa tsy kahino fa za ndraiky miditra agnatin'ny stade agnatin'ny terrain fo za mangala vidéo dia aparitako hoany public magnaraka groupe zegny saranazy misy fotoagna nisy fifanolagnao izy reo voantany tsy haiko hoe tsy fankazahoagna kely na tsy fihazoan-draisina malentendu tsy fantako nisy entrenareo sy manafony tany morengy avy amin'ny savaritsavary regny tsy nitary ino tegna zavatra nisy nanakory zegny zao fotoagna
izy igny zegny tantarako antsipirian'eky zegny le raha zabaka zegny tegna marigny matetiky zegny mentalitéko zegny saiksaiko hoe le teny tsy valiagna zegny matetetiky tsy de zatra za hoe anao zao nagnano teny misoke za marebigna anao de za zegny tsy ho hamaly zegny tsy zatra za zegny le misy valiny za zegny mila misy valiny satria volagna baka aminakazy koa fa volagna latsaka anao olo zegny koa misy valiny tokony valiagna za ndraiky magneky resy za koa resinao za magneky resy ke tantareko izy miala tsiny le Django Railon tsy hoe mamafota mandry mavolagny Django Railon tsy hoe mamafota mandry matsika fa izy manamotany de azaveko antsipiriany le raha de misy afisy ny morengy combat tanosy be tsiko Diogo zay raha tsy diso za tambanja de misy sarin'ny fanory double bolo ndraiky salega hoe tao de i sary aby ro amizay nataony manafo x karaha ty sary na ny karaha hoe tsy vita ya karaha tsy non fandraisako tsy hoe karaha hoe tsy vita fa raha nazavena agnaty raha karaha hoe éliminer zegny ro manafo tsy asa hoe fa éliminer zegny agnatin'le pouly zegny zay fa nanaovany izy fa za amizay zegny olo nitarimy matoe lahy ndraiky matoe vavy nibiaziny tamizay za tsy nandalagny resaka fianarana katolika nianatra tsy akonino ma sy ty nianatra katesisy za tsy nianatra raha momba zegny fa za nitarimy matoe vavy ny fahitavako sary koa fa nataonao karaha igny zegny nataonao x na croix regny zegny aminay nitarimy dadinay ndraiky dadilahinay égaly olo efa maty zegny no natao zegny de ny commentéko amizay zegny raha io za ny commenté tsotsotra hoe bon tsy dia tiako loatra volaniko ny fanaovanao croix satria natao croisé na détéressé be nagnavaka x ndraiky croix zegny tsy haiko ya tsy haiko marina tamin'ny fotoagna zegny satria za sokisoke tamile raha tsy dia tiako loatra volaniko ny fanaovanao croix amin'ny sarindreo fanora aby ro satria amin'ny ampandaligny fomban-drazana io midika zavatra hafa raha io direct nazony manafo ty raha io hoe anao izy bado mandehanana mandaligny fianarana mipidianana fa mbola mampianatra zay ty aminaka zegny le volagna nataony anao bado io zegny misoke zabaka le raha zegny volaniko teo volagna tsy valiagna zegny tsy fatao aminaka loatra za mahay mamaly plus ke anao za mahay mamaly koa volavolagna raha be karaha ke za namaly amizay aza lavanako na igny ma volaniko izy koa volaniko nataonao amin'ny sariny dadilahinao na amin'ny sariny babanao volaniko x ndraiky raha io de igny amizay tsy tonga de tonga de nipublieko amin'ny fotony izy tsaiky nipublieny amin'ny groupendreo nipublieny amin'ny groupendreo raha io tsena nalefany direct amin'ny mira regny normalement koa fa hitany za nagnano raha izy tokony hidirany amin'ny mipebaka za satria zay jiaby raha agnatin'ny membre mitetiteta amin'ny mpagnaraka raha io fô mitetiteta ty mo groupe mitetiteta ohatra ny tombo korso masambrano to za taloha volaniko izy tokony nidriky ampeta aminaka zegny izy mba hoe atsiranazy tokony mba izy tsy zay fa tonga de vao maikana maizany lasosy koa raha nataony amin'ny tary legnan'olo tsy haiko ny mafivolagnany izy piso lelaka grave be ne piso aza ngiaty ma volaniko tsy miamiramony bon nalefako amizay minaka ataova amin'ny sariny dadilanao na sariny babanao raha io de nisokereo jiaby tagnatin'ny membre atao amizay raha io nidirandreo MP za de maro e de sasany ndraiky tsy maro taminaka fa sasany esiany comprendre fa nidiradirandreo amizay raha jiaby namorony compte fako nagnano iny bon za nandray décision naka za fa namorony groupe tambadiky taty za volaniko hiala agnatin'ny groupe mampiretetateta de aleo samy mitondra ny lohany ato fa tanjo fo zegny mitovy samy tia mpandroso moregny zegny zegny asiana nigny problème amizao ty Django Railon io jusqu'à zao ni bloqueko agnatiny amin'ny Facebook naka amizay za tsy mahita raha ataony izy tsy mahita raha ataoko zay tsy maly de sasany koa mampifangaro resaka hoe bon fangalaviavy zay tsy fangalaviavy zegny nareo fanafangahita sora zay ndraiky mbola tsara fankahita sora fa Facebook fo fa le asany fo zegny agnatin'ny Facebook io somary misokisoke olo karaha io fo zegny asany kopé agnaty Facebook de za tsy mazaka iny za amizay niala namoronaka amizao ty efa nifafa zegny aminaka fa nadoso za tsy mitana ilo kompoely efa nadoso de izy fo tsy haiko ninazy fa zay fa tsy fankaregny firy de za ato izy ambadiky magnano ma izy agny ke donc fa tsy mivolagna za eky izy agny za koa tsy mivolagna izy ndraidraiky za nazy mahita hoe anao zay koa fa namorony anao zegny nisy groupen'olo tsy fantako na team na nany boîte noire tsy haiko nana jovy niarahanao anao zegny pour ro igny foana sa hoe anao ko fa nagnano groupenao ty toujours neutre foana fanagnano ty aiza hoe zany zegny ndraiky zegny namano commentaire lasa mitongilana magnino akory story igny mba kastafitsaka e aza fa aminakaky satria za mieritreritra hoe comme télé raha ataonao ty magnino fotoagnanao regny hoe bon somary le mosy vocabulaire baka antsaranazy regny ko karaha somary mandavo araiky ary manakory figérenao zegny le raha boka zegny
anao magnano raha zegny mila magnano raha miatire olo. Ataonao zao hoe vatronao mila madio, io tsy bidibidagna lalitra vatro raha hoanigny zegny. Za nagnano amin'nakahy am'zany, izy koa raha ohatra zegny za magnano commentaire, le olona vofondreo posy mentionné-ko mare agnatin'ny raha io azo ty mivodisana nitoragny medara koa ny ataontsika tsy haiko iny tsy de tsara loatra zegny tandregnesany sofiny fa le izy karaha misy zanazanaka fotorazy regny ataon'ny exemple azo ty misy olo resiresy tosy iny zay matetiky tegna mentionné-ko mare be agnatin'le vidéo igny am'zay zegny hitako masariky le olo igny karazana hoe le matsapery volaniko teo le lasosy misy olo torigna de asiavako lasosy-nany atoragnana anao igny tsy hoe za magnino masty tsy hoe za manindry mare le olo torigna fa le tanjony zay volaniko anao mila miatire olo karakory mataon'olo ankafy le zavatra andeha ataonao de le voatsintsindry fo zegny matetiky igny zegny asiavako commentaire maromaro za ndraiky taloha tsy asikiko anao za voalovoalohany nangala vidéo tam'zegny za nangala vidéo fanfagnaraka le nidodo anjiabe ndraiky Ferdinand volaniko teo Salegiaoe ndraiky Serpagnol tam'zay niady tamy demi-finale karaha demi-finale ny coupe bajaj tambanja za mangala Salegiaoe tamy fotoagna zay satria Salegiaoe zany kabary baka ambanja posy Salegiaoe za tsy asitiko zegny posy Salegiaoe za niady Serpagnol ndraiky Salegiaoe agnatin'ny commentaire raka tegna manindry many fa posy Salegiaoe niady koa Salegiaoe ndraiky zamany koa finale tamin'ny coupe bajaj koa nanindrinindry ny posiposy Salegiaoe koa satria mangala Salegiaoe contre zamany tamy fotoagna zay fa taty afara am'zay zegny le zigny zegny tsy de tiany sofin'olo maregny izy satria lasa misoke le autre adversaire zegny ary za koa zegny tsy de tsara loatra koa zegny maneho agnatin'le vidéo hoe manindry olo araiky misy olo toana de na i olo am'zay marobe le fagnanarana ataon'olo aminakahy satria le olo mpakafibaka karaha zegny anao koa boka olo tiankatsara raha anao midika moramora agnatin'ny impin'le olo anao magnazava aminazy zany koa zegny raha tokony ataonao ko mahita raha ataoko tsy mety fa tsy tonga de en public bêtement eo be anao volagna za igny be tsy de karaha igny de idirandreo amin'ny MP za zavendro anao tsy tokony magnano karaha zegny anao tsy tokony magnano karaha zegny taty afara am'zay koa za zegny lasa nisy namagna tsy asitiko zegny soada izy namako ankaikinaka izy karazana hoe miprotéger za mamalavala za izy magnambara raha tokony atao iny raha tsy mety ndraiky tsy mety zegny zegny ilagna nama de zegny zegny natonga za am'zay lasa karazana hoe ataty afara anareo koa magnaraka vidéonaka netre fo za tsisy olo possible zegny za tsisy olo tindraiky fa le olo koa fa resy tosy iny tsy maintsy mahazo fotofotorazy fo aminaka iny le raha tsy zakan'olo io ary igny zay matetiky avian'olo mankahala za hitako satria le olona ankafy zegny tsy ndriako mafy agnatin'le raha de lasa halandoza hitako baka zao commentaire misy fotoagna commentaire mba masiaka alefandoagna mategna marobe avy am'zay zay mahatonga olo misy malegny za fotony boka amin'ny hoe za manindrinindry olo tiandreo igny zegny zay mahatonga izy hatraizany fianarana nataony tsara anazy zaho tsy asitiko anareo zalahy za nianatra tamin'ny université managna bac plus 2 za nagnaraka science de la terre et environnement tamin'ny université ta Majunga troisième année zaho efa nianatra nanolo troisième année teo fa tsy nahazo diplôme licence zay za fotony za nitsinjo ray aman-dreny tamin'ny fotoagna an'izay maro zay zanaka babanay zay jiaby samy posiny aby nianatra za mafa nagnano de hitako malohanaka karaha fa tsy tagnatignatin'izao tao zanaka fa teo nandray décision za nody na papa koa za gaga nagnino anao nody tsy nivolagna taminaka za nagnambara izy volagna tsotsotra hoe papa raha ohatra mahavolaniko taminazy za hijanona amin'ny université any za tsy anatra fa ina volanao fo aia sintrany za mody mamelo tegna sa za tsy anatra ina volanao fa ataoko andeha hagnano volanao giaka ataoko hagnano plaisir jiaby any sintrany anao mameloma tegna misy tsy ny malo zay ndraiky papako za namelo tegna zay d'accord marigny hoe kolotsaigny tsika indrindra fa varatra andrefa nosy resaka morengy fa kanefany maro tanora fa tegna amorengy amikaty bon entre guillemets afaka mikadindreo tsy tia katy koa zany any fa mitaniagnan'olo ato izy ty fa tsy za hoe miresakaty zegny de ino mba conscience personnel anao ny fiolo fiatretinanao manokana manakory par rapport am'zegny ino mba fandraisanao njara fandraisana brikinao par rapport am'zay zavatra zay io fampinosogna ny tanora amin'ny lembaka be sambrano izy io baka karaha ataony morengy boka koragnatsika izy io aty amitsika Madagasikara fa ne matetiky le olo magnano morengy tsy di mandalindaliny fianarana zegny anao mizava le mpagnano judo mpagnano boxe mpagnano ino jiaby regny andafy agny olo manam-pahaizana nianatra fa nitsika ty boka raha culture volagninao teo culture nentim-paharazana io matetiky ny forofony baka amitsy magnaja mpiambigny agn'omby any
azonao zegny mpagnano kilandagny ny foriforony baka tany dia tsy dia hitanao tatra loatra olona andany fianarana beky hoe nianatra tanao na hezitra agnatin'ny l'école classe misy izy na mpangalangala premier ka andeha hitanao andeha hidika andeha hagnano kilandagny zegny mahalagna zegny fa le manafy hitanao tsy dia mijery fianarana tiatia rabe regny zegny igny zegny midika agnatin'ny resaka morengy ke aminakahy zegny raha azo ampirafesiko fo zegny i morengy ndraiky fianarana zany tegna marina za tsy dia mankala olo loatra amin'ny resaka fianarana ary za manana hitrivitry te hiposy olo amin'ny resaka fianarana fa zoka miankina amin'ny resaka morengy fa ny ataoko zao tsy any karazana hoe mbala lalana andesy misy mitomana olo satria nagnino za misy fotoagna za nagnano raha ty voalohany ane medary tambanja tao misy mpanakasakana le raha tao ke za une fois zegny anao mbala tsy hain'olo hain'olo zegny anao zay raha andeha ataonao zay tsy misy mpanakasaka fa izy koa ndraiky anao fa hain'olo moramora aminao zegny magnano raha isaritigna olo ke za nagnano nakahy tamin'ny voalohany misy mpanakasakana misy fotoagna polisy magnadoso za place nakary anao miala eto nahazo aby zegny tao fa isorako masebasy arbitre morengy izy ndreo nandresy lahatra reo tamin'ny membre section morengy tambanja ambilahy izy fa zao ny asany andeha atao zegny fa commence tsy nikitikitindreo amizay za fa talohany zegny miala ary anao fa menitra andeha agnatin'ny olo marobe aloha re azon'le hoe fagnadidisoagnanao aby ke za mana eritreritry hiposy olo hianatra ampiresaka manafa aty afara mba hialana amin'ny zavatra volagninao zegny amin'ny resaka fianarana fa tiatsenika ataontsika aloha ataoko atsenika hevitry no afantaran'olo za mba afako mahazo lalana moramora izy koa misy zavatra karaha zegny tiagna andeha atao saranazy amindreo jao fanoro abrito azoba tegna kafizinao atreto hoe fonao madio hoe tiako fagnondreo filana na tiako atao tsy hoe havagna na olo fanavanagna memenao vola tsy hoagny fa amfo tsy miangatra agnisan'ny fanoro kafizinao mba zofy za zegny tegna marigny isaka za mivolagny raha zegny en public mamparary fon'olo tsy asitriko zegny fa tsy mampagnino fa toinako aminao eto fo izy satria tsy dia tian'ny public mpagnaraka groupe io loatra zegny le za mimention misy olo tianao ngenona maholombelogna anao ngenao managna misoanao anao zio zegny mahatsapa zegny fa le olo mankala le olo posiko iny zegny tsy mahatsapa gavolanao zegny managna droit soroko eto volaniko eto ny marigny za misy fotoanao ankafiziko tegna ankafiziko am'fonaka tsy miangatra ny fomba fiady abako le raha itiavako izy tsy le mentalité nazy tsy le toetsaigny anagnana andesiny mandeha magnino fa izy miady ary zalahy zay koa nisan'olo tegna natafidiky za zay volagno teo salega hoe olo nalaiko vidéo ndraiky sirpagnoly tegna nagnanaovako vidéo voalohany tegna mazava be hitan'olo boaka amin'ny salega hoe zegny nasariky za tegna naresy lahatra za ankafy morengy izy miady magnarignary tombokondronao zahavany karaha ty izy miafakafaka variagna za mizara taony bako izy baka io izy mifoty anao raha foty reny adversaire anany disany mikawitry ambadika ary angovy jiaby izy mikawitry magnano salega hoe nany ambadika igny zegny natiavako izy dia magnarakaraka izy amizay Kassim Malongy ambany zao abako black anao raha itiavako Kassim Malongy i Kassim Malongy tegna mbala mitana hoe raha ty culture nentim-paharazana hoe fomban-drazana anao mbala mahita karazana hoe fingoagnana zegny am Kassim anao mbala mahita tsy haiko maro be le raha hitanao ataondreo fa fanoro sasana ny efa lasa civilisé be sasana fa niny Kassim mbala hitanao misy feky mahay raha ataony lasa variagna zegny za mizaha le raha ataony Kassim ny black anao ndraiky atiavako black anao izy jamais misy marche arrière loko fa iady izy magnambakambagna fa tonga dia fa agny zegny igny raha atiavako black anao dia ro olo telo zegny anisan'ny olo sokajiko ankafiziko agnatin'ny hoe tontolony morengy io fa lavalava fotoagnatsika zay satria masilo koragna manjary fa tsy fankaregnesagna firy amin'ny raha tokony regny aza mambola izy io ny morengy tio andro organisateur anao mahita izy magnano saliandro za mahita fa organisegna morengy io avako tsy zaka more za ndraiky mbola tsy ary nagnano fa mietrety tiagnano fa mietrety tiagnano za fa agny andra raiky agny mbola tsy ambarako fombiagna za magnano izy fa mietrety tiagnano zo satria le tanjony volaniko ampiroborobo za mahita karaha ataony Zoko Beali za mahita ry Tanantsoa mahita ry Mataviena ambany zao miorganiser raha io zegny za mahita raha ataondreo hitako mirisque be zegny reo magnano raha satria io ialany dépense ty anao magnano anao tsy koa tsy masaky ny dépense anao tsy mahatafaboaka ondry zay tian'olo satria reo fanoro aby reo fa tsy azony vola izy koa fanoro poids lourd efa tsy azony amin'ny 3 millions
de franc zay sariana franc fa tsy azonao mitoa jusqu'à ohatrino miliony eo 5 millions 8 millions raha volanin'ireo aminao avance takin'ireo aminao fa zay efa eo amin'ny 2 millions 3 millions io vita raha mipaye izy amizay mba imagine amizay de le izy mahasariky olo zegny tiako hoe helo hoe tsy maintsy magnano 40 millions bajajy voilà anao zegny non tsy karaha zegny loatra misy combat contrat tsisy coupe bajaj tsisy nino fa misy combat contrat fa le raha tadiavin'olo zegny combat poids lourd olo tsy mikidikidy ary misy boka combat mandeha io zegny hitanao fa mikidikidy exemple zao karaha ataony combat ny anjara saototo ndraiky double champion tasirama reo tegna hitanao fa nikidikidy tagny satria reo samy nagnano contrat reo nagnano contrat combat reo fa tsy coupe zegny coupe moto kilony kembo zegny nadivan'reo tagny demi-finale ireo boka toko fa ratsiratsy vitsivitsy olo tagnatin'ny terrain koa hitanao tsy azahoandreo karama tsara dao nifagnaraka doko reo itao atsika doko kidikidy nikidikidy tamin'ny fotoagna zegny neloko vahoaka ny siramano samborondreo baolina akanjo organisateur za mpangala caméra koa tamizay efa mizagna aty alampara igny tany lifasika tsy ovaky loha raha karaha zegny igny zegny le raha tsy tian'olo zegny le hoe anao andeha ikidikidy dikan'zegny le olo miady izy koa fa tsy nisangisangy miady na afa-po vahoaka anao koa fa naorganiser moregny na tsy coupe koa fa contrat olo havy fo karaha zegny bon fa ino zegny ny différence entre alo raha roe zegny coupe ndraiky contrat coupe ndraiky contrat ainy tegna andrasan'olo satria comme zay le zavatra fa coupe iadivagna tsy mahazo vola fanao sisy contrat non izy io karaha ty zo taloha moregny taloha araka ny fitantanana organisateur taminaka monsieur Bora ameva tanàna tontoko Bora zo Ibrahim izy mitantara aminaka moregny io taloha teto izy ton anao gnano coupe io anao tsy magnefa fanoro fa zay tiady avy eo misaotragnara fa taty afara zo izy nisy organisateur zay tsy toinoko eto agnarany izy ni commence nagnano zo teto ambanja nameno vola fanoro fanoro zegny karazagna hoe sabotendreo zegny anao zegny agnano moregny tsy tianao zegny andeha moregninao zegny satria izy mba nagnano après de semaine ifeno vola zegny la olo beka tsy mandeha moregninao magnano tsy avy karaha zegny zay le zavalizy koa fa andeha agnano coupe anao tsy mandeha amin'ny coupe ny fulany fa anao mazoko vola karaha zegny lasa zatra azy amizay reo fanoro aby reo koa fa magnano coupe amezagna vola foro bako mahazo coupe koa bako mahazo coupe anao amizay zegny anao koa mandeha mandeha karaha de finale miady anao karaha de finale anao niady amin'ny karaha de finale resy anao mahazo aparanao le manonga igny mety mbola tsy mahazo apara fa avance fa tsy aniky nahazo hiditra fo zegny zegny karaha zay zegny anao ndraiky nahazo finale sady mahazo coupe anao mahazo vola arakaraka coupe azonao comme ka moto azonao fa anao mbola misy réfléchissement fo azonao apara fa tsy mety fa tsy 8 millions angalagnanao igny koa igny koa menanao tsy karaha zegny fa lagneny resy amin'ny finale mahazo mety contendreo amizay rango karaha de finale la olo ty niady nanonga fosika navy amin'ny finale mety mahazo 15 millions ninany ohatrohatra zegny karaha zay zegny zava-misy dika zay tsy reky mandraiky raha manifanoro agnatin'ny amoman'le izy koa miakatra zegny tsy andiky azo loatra zegny le volana azo jiaby complet fa mala avancement madinidiny ndraiky réfléchissement freinany samyrandriany ke tegna misy manafo zegny mivelogna mahondry ty fo resaka andariva pendant toute l'année magnondry fo fa amin'ny fotoagna saison moro fo rô karaha ataony zao ty midika sara saison moro mety misy asa hafa ataony fa tsy mahafinitsy akiba igny 2 millions 40 millions 10 millions jiaby nazy io tsy haiko aminalako fa igny anjarandreo agny reky fa mety misy zavatra karaha zay fo agnatiny d'accord saranasy mba faloso fa tsy fahatsasa-dera tsika ty koragna fo satria manjary koragna ty raha tsara zavegny amin'olo manakoro fa hitanao fivoarany moringy amitsika mitapany avaratra anosy fivoarany moregny ma izy amitaninao zegny raha mitahentsika amin'le taloha raha ty baka angiaty resaka réseaux sociaux ty hitako mampiroborobo be izo za zao tsy mieritrerity a Dubaï agny misy olo magnaraka page ny groupe ny moregny a France tsy eritreretiko zegny fa leran'ny za miza statistique groupe io za mahita Dubaï Nigeria tiako ia hanambara ke raha ty fo zegny miintéressé abo koa tsy voatery gasy fa misy étranger midika be aminakao za mankafy raha karakaraha zegny de matsapa amizay za fa misy fivoarany kokoa zegny le morengy amizao fotoagna zao satria noho ny fisian'le réseaux sociaux réseaux sociaux koa tsy teo tsy maro tsy nahita zio fa noho ny fisian'ny réseaux sociaux maro le olo nahita de niparitika amizay raha amizao tsika mikoragna zio io mamelo magnerany Madagascar efa tena moregny jiaby tsanazy misy rehefa mitereteko apetaka kitikitiky saigninakafo raha io ny mitovy moa ny fomba fiady
za ko regny misy tany magnano regny tsy mitipaka misy raha karaha tiako azavaigny azavainao nitoko fa anao manana information raha zegny hoe partina eny tsy mitipaka partina eny tsy magnisa efa nisy fampitovizana jiaby hoe kofa morengy misy tipaka misy ondry misy diamanga mandeha fo jiaby atsika zao ty amin'ny tany tsy mitipaka mifatry toliara doranga agnarany amindreo agny fa tsy morengy doranga morengy ndreo tsy mitipaka ndreo tsy mitipaka fa reo mitipaka magnano doranga ny ataondreo hafa baka ringa misy baka ny atao hoe ringa le mifandavo regny de misy atao hoe doranga karaha morengy fo izy fa lalàgnandreo tsy mahazo mitipaka dikazay vity fady amindreo amkolotsainandreo tsimanga hoe vity miaratra tampondoha de nindreo tombokoany fo zegny mandeha abokoa mifatry Sofia koa tsy mitipaka fa taty afara nolo le fivoarany morengy ty Sofia commence magnano morengy efa mitipaka fatry maroantsetra zao magnano morengy mitipaka magnano marovoay hitako mitipaka mazinga magnano mitipaka sambava fa tsy korany koa fatry avatra Madagasikara jiaby regny mitipaka jiaby dikazay fatra atsimfo zegny mbola tsy mbola tsy mitipaka za mbola tsy nahita fianarany Soeder rabe tsy hitako fa Tamatavy mitipaka satria fanao boka vatra taty fo zay na fanao Tamatavy nampedivinao to de hitan'olo amizay samy nagnano io ne misy fo ne fanao io fa no hoe le raha tsy fatao igny fo zegny karaha ataony ataontsika mifatry fianarany sosio zatra resaka fitolongana omby ro agny izy koa raha ohatra misy organisateur miafaka magnorganiser moregny peut-être miboka fo fanaolandreo fianarany so io d'accord ampodikely re amin'ny team matato hoe misy iro boîte noire iro losbe iro Tigre Rouge teta raha ohatra ka mbo misy olo baka amindreo ao fanaorondreo nandeha mihady rehefa mandeha amin'ny contrat azoviny mahazo vola ile personne mihady sa misy aparany miditra agny amin'ny raha ty antan'ny boahany ato misy vola miditra amin'ny caisse-ny boîte noire miditra amin'ny boîte-ny tête-à-tête-ny Tigre Rouge sa le existe mamola fanao fotony de izy mandeha sana magnano contrat nao mpangala olo mikoragna amindreo tompony raha raha volagninao zay ndraiky tsy dia voafeko loatra satria fa mepisa formation mandeha fo aminakay miaraka fahazahoako izy zegny roa misy président ro club aby reo karaha ataony boîte noire zao maître Thierry izy zegny mitondra boîte noire vazaha igny tête-à-tête Bonilo président-ndreo amin'ny tête-à-tête ao Tigre Rouge vao vazaha koa rabero regny olo aby reo zegny tariny reo mianto resaka sakafo régime jiaby tout ça de reo koa zegny karaha ataony Thierry boîte noire izy sady maître no organisateur izy io afaka izy koa te andeha ambanja izy miorganiser morengy ambanja de contact organisateur karaha izy koa ambanja bon atsika organiser morengy avoria manafina roa ambanja za tonga naka boîte noire ato de vola mitra 5 mety raha karaha zegny amizay fotoana amizay zay rehefa nornariny igny zegny misy karama resondreo par mois etretrinakafo zegny na soit donc tsy haiko fa za fo mietretry karaha zegny izy miorganiser koa mandeha hitako mba ty volanareo combattant fa tsy maintsy misy ampa karaha magnano manajeran'ny artiste regny misy pourcentage eo de misy raha karakaraha zay zay raha zavatra mety misy agnatin'izy io raha tsy anazy ino ny ino ma zany olana kely mety andorovanao ndritra ny fagnanovanao raha ty amin'ny akapobe za teo nisy fotoana narary tsy asitriko zay narary za teo tegna narary retournaka baka tasambavana na formation tamin'ny asanay narary za tamin'ny fotoana zegny za mietretry olo jiaby koa magnatony za fo satria za mangala vidéo anao fa maresaka loatra raha ataonao nofanao raha le olona agnatiny amizay lasa misy tavotro raha ndraikindraiky satria le tavotronaka zegny ro manahy fo tsy magnano raha tsy ampiaverina na maregny raha ataoko rehefa nisy exemple hely zay teo fa tsy gra fa raha juste hoe blague fa za fa foka be zegny za so tafakasindreo tagnana ry karakaraha satria le raha misy fotofoto raha zay agnatiny de zay fo zegny le olo agnatiny raha be de za karazana misy tavotro tagnatin'ny zanarary zay koa jiaby magnatony za koa satria raha mikasiky raha mikasiky morengy ty ane oany resaka kakazo zegny zay raha tegna mifosifosy agnatiny nanao momana anao mangala vidéo reny anao anao mahita raha tsy ampimpoizinao agnatin'izy io anao mahita position rofanao miady mandeha alony andeha ady ry misy mitondra rano agnatin'ny tavoahangy misekiseky hely zegny avieko magnano agny nareo dady dadilahy raha be jiaby antany be ndefa kalbin'olo zegny avieko magnano raha jiaby reo zegny ampahafantariko anareo fa zegny zavatra misy ao agnatiny morengy ampahafantariko le olo zegny mariny le zava-misy ao fa tsy hoe tsisy resaka safosafa atsika andeha l'église atsika tsisy zegny tsy hitako amin'ny raha io zegny fa ro mpagnano morengy ndraiky fanao raha bro misy amindreo araka fagnazavagnandreo misy tsy magnano zao fa mandeha mivavaka bazen'reo agnatiny atao scorpion rouge io za mahita scorpion rouge koa mikina ambony banja izy bismillah daganao sasa ndraiky tsy karaha zay sady mandroto
sambola amin'ity amin'ny fomba indesy mandeha miatriky raha io ary d'accord tsara nazy lasalasany fotoagna managna asa hafanao alohan'ny maragnatsika fotoagna ino asanao hafa ankoatran'ny zaho tsara be fontany za misy asanakahy zegny chef secteur ny orange orange Madagascar ambanja za mame fatriny Andoharano agny zegny aso de aparany raha ataoko ty amizay moregny ty amizay izy io tsy tegna asako za fa juste hoe fitiavako ampivoatra le kolontsaina mahamalagasy atsika nanaovako izy de lasa nisy fitiavana le olo taty afara de manezavona me afatra ary mpanaraka ny fandaharana sy mpanaraka moregny afatra anaka za agnatsipy afatra maventy atsiniky amin'ny mpitondra fanjakana satria ikoragna resaka kolontsaigny mahamalagasy atsika matsika ty fatiavatra makoragna isika eto ny nanomboany resaka moregny ty de tsara kokoa izy koa todiatsika hely ty setra moregny satria zegny isan'ny tanjogno tsara anazy am'ty fagnanaovagna zavatra jiaby mahakasika moregny ty tia ampivoatra ary tiako zegny ty moregny io ho lasa karazagna hoe fanatanjahantegna national antsika eto Madagasikara zany hoe mety misy kopy national karaha ataony boxe na judo na tsy haiko ino de igny zegny faniregnanaka amin'ny resaka moregny de igny zegny afatra alefako amin'ny mpitondra fanjakana de afatra alefako amin'ny aminareo mpankafy moregny izo karaha ty moregny io ao maro be baka le olo magnamemetsiny zao agnatin'ny fanaovako video izy fa nahazaveko to raha jiaby maro anareo tsy mahay raha volagno za mivolagna misy anareo tsy mifiteny avaratra ke le fiteny avaratra ataoko zegny maro tsy voafenareo zegny le raha lasa hoe tsy mamelogny sofinareo zay le fitandrignesagna izy ke mivolagna amizay anareo sasany agnatin'ny Facebook eo hoe basy anao le kapokapokanao anao za mivolagna mialatsigny tompo lasy tompo vavy fa tsara anazy tsy afaka andefa video tsy volagna tsy hagnano commentaire za magnano commentaire fo ke anareo zegny fa nankafy zegny zavatra ataoko mankafiza jusqu'à farany hoany zegny mbola tsiniky nankafy zavatra nataoko mampanantegna anareo ndraiky za mbola tsy voly amoro zavatra tsara andeha amiagna anareo na misy aza ny fankaratsiagna madinidiniky zay tonareo agnatiny ho anareo zandry afara amizay tidrika misetra moregny hoe tsaratsara kokoa bazenareo mare resaka fianarana moregny ataovambadika regny mianara taratasy satria anao koa tsy mahay raha tsy mahay surtout langy ndendray moregnitsika ty amin'ny amary amin'ny afaka maraigny mety ho avy anareo combattant bro andeha andafy fa tsy ady a Madagasikara fo anao nefa tsy zavatra hainao na telefony tsy anao kitikitiny donc mieza zegny anareo mampivoatra tegna anareo tompony amin'ny resaka fianarana fa moregny ndraiky ataova foambady karaha ataon'olo magnano mianatra magnano laboly mianatra magnano basket karaha zegny de zegny zegny niafatrafatra anaka aminareo mpagnaraka ity tombokondro somasamba ankasitrahantsika itsara nazoa lasy izay animatera no sady taloha cameraman koa izy amoregny ary fa misy mpiara-miasa akaiky soady magnaran'izy soady ary fetako nandre micro soady avy eo fab concept io na DJ izy taloha avy eo amizao fotoagna izy magnano conception resaka fagnamboaragna sary ny artiste ny sy ny tariny mahafa-po be sary abokany matetiky partageko agnatin'ny page eo anareo zay tegna ny conception mahafa ny contact fab concept de soady amizegny assistanaka izy ambadiko soady miratsy indrindra ho anareo teo lahy izay tarinao amin'ny fagnanaovagna ity fanamparitagna sy fagnoahana fameloma maso ny kolontsaintsika miavaratra moregny misy koa miakara amin'ny ambony indrindra ataovy heniky ary Madagasikara ho tombolaza amin'ity zao tontolo zao ty mba hoain'olo maro fa misy izay kilalao sy ny kolontsaigny amin'ny resaka moregny zegny zegny ny fagniriagna sy ny fiharian-tsoa avy aty amina tontoko ho anareo ao amin'ny moregny tombokondro somany sambrano ke makasitraka makateligny de miraroso amizay tao rehetra ary eto koa makasitraka ny vila kalotony andolo seza izay napetrahan'ny fandaharana ho izaty io ireo caméraman mbala magnaraka mbala box farandroy magnaraka hitanareo eto amin'ny magnaraka mba zao rotsirira bogos mitazao camératsika afara ao erigny ihany koa hitondra olo hafa kafitsika sy olo mety ho atsika mametraka velo mandrapitafa erigny ihany zay velo matopo Fuera de mí, no me conoce.